Reuniaun Asembleia Parlamentár CPLP destaka importánsia husi relasaun entre CPLP no ASEAN, barreira komersiais no oportunidade ne'ebé membru CPLP enfrenta. Parlamentu Nasionál sai uma-na'in ba reuniaun Komisaun Ekonomia, Ambiente no Kooperasaun, Asembleia Parlamentár Komunidade País ko'alia lian portugés durante loron rua, hahú husi loron 24 to'o 25 fulan Abríl tinan ne'e iha Timor-Leste. Durante reuniaun, nasaun membru CPLP sira diskute kona-ba importánsia husi relasaun entre CPLP no ASEAN, barreira komersiais no oportunidade integrasaun ne'ebé membru CPLP enfrenta. Tuir deputadu Nurima Alkatiri, karrega tarifas husi Amérika ba nasaun seluk hanesan obstákulu ida ne'ebé sei afeta mós ba Timor-Leste. Tanba ne'e nasaun membru CPLP sira mós sei diskute kona-ba oinsá membru CPLP hamutuk hodi enfrenta obstákulu refere. Existem vários obstáculos, cada país tem os seus obstáculos únicos e tem também os obstáculos comuns. Grandes obstáculos que nós todos enfrentamos neste momento têm a ver com a crise económica mundial, que afeta de forma muito forte todos os nossos países, assim como uma crise política dos países considerados mais poderosos, que vão afetar também os nossos países em termos dos nossos imigrantes que estão fora, das taxas que estão a ser aplicadas a produtos estrangeiros e, portanto, tudo isso precisa ser estudado para vermos como comunidade, como podemos unir-nos de forma a enfrentar estes obstáculos. Prezidente Parlamentu Nasionál hatete, maske Timor-Leste país ki'ik, maibé bele sai ponte entre Asembleia Parlamentár CPLP ho ASEAN iha futuru. Timor-Leste, sendo parte da ASEAN e também da AIPA e também das outras plataformas que nós temos, é uma ponte entre a CPLP e a ASEAN no contexto dos negócios. Claro que esse encontro não só liga com a cultura e a língua que nos une, mas também a própria economia, porque é mais mercado no contexto do Brasil e outros países que estão noutras plataformas da África, da União Europeia, nós podemos juntar e partilhar. Claro que para Timor-Leste é um país pequeno, mas estando nestas plataformas, nós podemos aprender e também partilhar as nossas experiências com eles, como nós fazemos no contexto do G7+, que recentemente celebramos o aniversário em Timor. Membru husi Asembleia Parlamentár CPLP maka Asembleia Nasionál Angola, Asembleia Nasionál Kabu Verde, Parlamentu Nasionál Guiné Ekuatoriál, Asembleia Repúblika Portugal, Parlamentu Nasionál Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Kámara Deputadu husi Brazíl, Asembleia Nasionál Populár Guiné-Bissau, Asembleia Repúblika Mosambike, Asembleia Nasionál São Tomé e Príncipe. Ekipa kobertura, GMN.